Manduka Fatimah てもよし。 Lebih kurang cakap tu ni, lebih kurang sebenarnya. Lebih kurang? Tapi memang jauh lah. Eh? Jauh ke tak jauh ke? Mana tak jauh? Eh? Ni kena makan sikit ke? Eh? Nak makan sikit ke? Boleh belaka. Lepas rumah tu, kita pergi makan nasi kat Kamar tu lah. Kat Kamar? Ada kedai. Besar kedai. Jauh sikit lah jadi. Tanah Merah? Tanah Merah. Pagi tahu. Hari tahu. Ha, ya, ya. Kita tak ingat hari ni ada KAFA. Mari lagi gak. Artinya tak tengok WhatsApp. Gak dia sedar tu tinggal seje lagi. Kita royak mari nak gi hantar, kita ingat ko KAFA ni. KAFA dekat rumah. Waktu hari Jumaat 1. Ha, Jumaat 1. Rupanya KAFA sekolah. Sekolah kita di. Dia ajak kau. Pada hari. Bagi apa, bayar aircon tak ni nyo. Tambah lagi 30 riyal. Dia bocor apa tu, bocor ke dia? Kompresor ke dia? Kompresor tu mahal. Ya. Lepas tu ada bocor ke dia lagi. Ingat lah. Kau baru pun bocor kau ni? Azia. Azia. Azia macam tahu dah. Dia ni. Ya dah, sambil tu. Eh, lori tu berani kita tu. Ya, lori slow sikit. Slow pun main laju, laju dah. Nampak macam slow tapi benar laju lori ni. Jalan highway tu. Jalan sibuk ketika hijau. Tengah hari. Hari ni pun hijau, hari ni pun hijau. Hari merah, hari merah pula. Sabar. Ini tak ada lagi. Ada itu? Ini tak ada. Tak ada? Ha. Oh, boleh. Dia buang ni mak budak ni, tu laki dia ngajar bola dah ni. Ha. Kat kita wak Rabu Jumaat. Lepas tu ada cikgu sepak tu, cikgu Aidi tu. Ya. Dia belum ni dia wak hari lain. Tiba-tiba dia gi wak hari Rabu juga. Lepas tu dia perhabis pukul 6. Perhabis pukul 6 kak. Kita start 5.30. Jadi budak bola ada dah sepak tu. Ha, kat kita jenis tak gi malas nak basuh ngan orang. Ke mana dia, sebab denung pun time kita berlatih bola, ada cikgu compare duk kaca time kita berlatih bola tu. Budak compare ada juga duk budak tulo. Ha, jadi pada dia kita malah duk basuh. Bagi dia. Bagi dia. Kalau jadi terik. Ha, jadi habis ni kita tak sini. Jauh dah. Ha, ya. Tutup eh. Tutup keliling. Ha, tutup. Jadi abe ni nyo, dia mari banyak kali dah. Dia dengan motor, dia kata bukan main bola, bawa bola. Jadi dia jurulatih pekat dong lah. Memang kaki bola lah. Ya. Ini. Sini kata pagi ya. Ha, pagi ya. Betul tu. Lepas tu, kat kita ni memang tok latih macam demo. Saya kita. Ha, kita ni ajar cara dribble kak. Lepas tu ajar cara rembak kak. Lepas tu dia main sendiri lah. Ya, betul. Ajar pun tak makan dah. Jadi apabila dia buat training fitness gitu, jadi mainnya betul lah. Oh. Dio duk main basic lah. Ya, ya, ya. Kalu masuk panje tak apo lah tu. Jadi meme nok lawe tahun depe. Anok hok jah 5 tu meme suko lah. Tapi anok Ibrahim jah 3 itu suko, suko ke kito. Caro kito suko. Ya. Sebab dio keno maso dio duk slide ore tu, slide bola, dio kali nge kaki. Ya. Jadi abih sayo tu royak, oi. Jadi keno tegur lah. Jadi kato tak perlu dio kato main nge pokcik tu dio. Jadi lah ni masalahnyo, pokcik tu dio nok wak mace tiap-tiap hari. Kitonyo ado kijo. Ya. Rabu Jumaat tu kade-kade kito gi ata sajo kan, ado limo ne kali. Gi tu hok sudoh doh. Ya. Hok dekak nok siap doh, dale setengoh je gitu lagi. Ya. Jadi ado ustazah tu kalu kito tu, betul anok dio mai jugok. Dio gi report JPKK, hok cerito tahun lepah ni. Dio kato bakpo demo ado ke dok sebenar maso budok main mari. Kato kawe ado, sebab kawe dio kijo gak, anok nok piti. Tingga bare gak. Mano gi selesa uruse dio, tingga anok. Lepah tu mari pulok, dio kato tok leh lagi demo tu. Demo ado kijo, demo keno bata tu. Demo tok leh buak dio. Tak ado asisten ke? Tak ado beliau lah. Tu cikgu lamo-lamo dio, cikgu nok peceng dio males baso tu. Lagipun buke guru besa sungguh. Inisiatif sendiri. Ya, ya. Nok naik namo sekoloh. Kalu ado asisten dio, dio bantu maso kawe nok jatuh piti. Ha. Bogak tu ado lah, tapi dio tak sir nok jadi guru jago. Bogak tak apo. Jadi bogak tu soal. Tak berlaku apo-apo je. Bogak tu meme gapo-gapo dio jenih sapa. Dio meme dio diaroh ke lagu tu doh. Ya. Ayo. Jadi caro dio aja kito pasal apo bola sepak tu tok samo. Dio jenih main Europe, dio main one touch, two touch, three touch gitu. Kito ni secaro Amerika Latin. Skill individu. Ya. Bagi kito telok budok-budok nok main lagu mano, lepah tu kito susung lah budok-budok tu. Ya. Dio sesuai posisi mano. Ya. Jadi banyok dribble lah hok kito. Kalu hok budok tu meme beso nge kito kan. Ya. Kito tok hak je nok pege bola lamo mano pun, tak ado masaloh. Ya, bawa bila. Ha, cumo kito duk pade tu, kito royak suruh passing situ sini, sebab dio duk dale pade tok napok doh, kito duk luar napoknyo. Kito maso duk belatih biaso ni, yo, ore kato, JPKK kato dio tu, pemain PJ lah. Doh. Pandai PJ tu. Dio anok jate sore yo. Jadi dio tok tahu bakpo kito mari hari wak, kito wak jugok Rabu Jumaat tu. Sebab kito tino sore je. Sini ke mano? Sini Laso. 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 Tok leh gi Laso. Keno Laso. Tok leh gi Laso. Laso. Lepah tu, dio tak ado anok jate, anok jate je nok main bola. Dio tok sir main bola lain. Jadi masaloh tu lah. Dio duk wak doh hari Sabtu baru ni, gak kito ambik anok kito matrik tu. Jadi lewak ambik anok kito nombor 4 Zunun tu. Ha. Mok dio suruh gi ambik lalu, dio kato kito royak Khamih tu. Hari Khamih tu ado KAFA kato. Kalu tempoh hari habih 3.45. Gak janji nge matrik tu 5.30. Ha. Bolanyo start 5.30. Ha. Kito tok wak Ahad, Isnin, Selaso sebab budok KAFA, letih budok. Budok kan tak ado masaloh, dio nok main samo. Jadi kalu kito beraloh nge kito sepak takraw tu, kalu kito gi wak hari Khamih, dio ake wak hari Khamih jugok. Ore lagu tu. Sebab sebelum ni dio hari Khamih. Ha, sebelum ni dio hari Khamih. Ha. Cumo kito wak hari Jumaat, dio tok ghuca. Mungkin yo hari bersamo keluargo, dio tok ghuca, dio nok gi lain. Bahayo. Yo buleh mok kito, apo, mok kito pulo. Bini kito yo. Dah tu ado ni. Sini. Dio kato buleh. Kalu bini kito yo, kalu di pocik tu nok wak jugo. Dio cari pade lain. Buke atah namo sekoloh. Tapi bukinyo budok sekoloh. Pade, ado pade lagi? Tok tahu tu pade mano. Mano ado? Takdok aso situ. Hok adonyo SIC, SIC pun sekoloh kok. Pade hok nane padi tu ado lah. Pade lain. Nok selesai masaloh tu. Cari pade lain, dio latih. Dio kalu pade latih ni tok perlu kito pade sangat. Ado sekoloh tu takdok pade pun okey, dio buleh latih, tapi buleh benih. Ha, yo. Ha, dio belatih yang speed gitu yo, dio tak semi pun gapo dio. Dio pergi lekak bola, pukul bola, betul kan, masuk main kan. Jadi jugo. Tok mestinyo ado pade. Kito nok, apo maknonyo, panggil Abe Ise ni. Jupo rosak mudo. Tigo hari lalu. Semuko. Semuko. Kitonyo Rabu Jumaat buleh. Tapi dio tok se Rabu, wi suak hari lain. Hari Rabu tu wi ke takraw. Yo. Takraw tu alih tok alih? Tok, kito malah basong okey. Mano dio, kalu kito alih, dio gi kat tu jugo. Cade, cade. Kalu awok lain buleh tak? Gini, gini, gini. Kalu dio kato alih, tok ado apo-apo. Sebab dio tahu doh. Dio tahu doh sebab sebelum tu dio ngan kami. Okey, dio tok tahu Rabu Jumaat kito wak bola. Belum ni kito tok buat tu sebab dio ado nok belawe. Gak habih doh lah tournament dionyo. Jadi dio nok pi dio sokmo budok dio. Kagan siapo takraw tu? So lagi takraw ni kito ambik lah tigo regu. Yo. Dok, tigo regu jadi sembilan ore. Yo. Ambik lah paling banyok Rizak sore. 12, 10. Jadi 12. 12, okey. Ha, 12. Jadi setiap regu ado so Rizak. Yo, yo. Tapi hok gi belatih lebih pado 12. Oh. Samo ngan bola. Oh, tu kito rai kucang. Dio bagus jugo gitu dari segi logik lah. Dio ambik apo dak bawa-bawa ni, dio train doh. Ha, kalu kito royak gitu, dio kato, sayo nok cade skor pelapis. Ha, jadi reason dio tu logik. Logik. Ha, dio. Kalu habih hok ni kan, baru nok latih baru, mah perah lah. Tok leh. Jadi anok kito pun gi masuk. Takraw ado Zunu tu. Yo. Jadi kito takdok masaloh. Ha, kito, kepado dio, kito kiro gitu. Dio tok leh nok kiro, dio patut dio, sayo nok gini-gini ni. Patut royak kito dulu lah bodoh. Keda mano? Keno le keda tu lah. Sayo sini, sayo tok tahu dio. Jauh dio. Mudoh yo benarnyo. Dio nok suruh kito putus aso tu yo. Kito give up. Give up berhenti kat bagi dio yo. Pakai dio. Sebab hari tu kito kecek ngan JPG ko. Kito kato ado anok cucu Tueku Narathiwat tu. Nok wak friendly. Kito kecek bola ni, dio kecek takraw. Sebab sekoloh tu Bitara sepok. Jadi dio tok napok bola ni sebab bola ni 96 buoh sekoloh, 96 buoh sekoloh. Lepah tu sekoloh ore lain projek. Dio takraw dio tu luar musim ko sajo dio nok berangak, nok kemah yo ko? Dio buleh kato ke ado sokmo takraw dio tu. Okey, Kelate ado sore budok kito tu. Budok sumbak gol lawe Kale Kubo, budok tu lah jugo. Oh, budok takraw. Ha, apobilo budok main takraw ni, yo gi main bola. Meme cikgu takraw maroh, budok tu gi main bola. Lari kaki dio. Ha, lari tiung. Lari. Tapi sebenarnyo, untung pado kito lah, sebab budok tu dio apobilo dribble, bola tu dekat ngan kaki, dio lekak. Yo. Ha, kito suko budok takraw gi main bola. Bagi dio, dio tok suko lah. Dio keno tiung balik kaki budok tu. Tu dio tok wi budok dio main bola. Jadi, dio pernah macam kepentingan diri je dio. Dio tok kiro jago ore lain. Dio tu sebenarnyo, iyolah buleh APC doh. Lepah tu, nok naik namo lah jaso dio sekoloh tu nyo. Ha. Naik namo lah. Ha, jadi dio namo soh doh lah kalu takraw nyo, sebab dio duk training hari-hari. Yo. Ha. Tapi Kalu ore lain, ore lain gi maroh lah dio nyo, bakpo gi kuca. Jadi hari Rabu doh, dio sebenarnyo dio suruh kito maroh. Tapi kito buke jenih tu. Wak namu lah kito, ha, kito jenih wi lain. Muak lagu mano pun aku tok maroh. Ha. Cumo main ngan kito ni gitulah. Main ngan kito kak, rabah selekok dio. Ha, selekok dio parik gitulah gitu. Tok maroh selekok tu? Oh, selekok. Selekok mano? Selekok buat tak jahat dia tu. Ha. Balase. Ha, balase. Oh. Kito tok maroh, luar ni tok maroh, dale nu. Yo sero jugo. Ha, yo sero jugo. Ha, tu selekok tu. Ha, luar meme tok maroh. Royak mulut tok marohnyo, dale nu sero jugo. Lagi. Ha. Depe. Oh, dale kato lagi. Ha, dale nu dio marohnyo. Diri tu maroh. Diri sebenar tu. Ha, diri sebenar diri. Luar ni kito tok maroh kepado dio. Diri kito ni maroh tok bahayo. Eh? Diri kito ni luar ni maroh tok bahayo. Yo suruh diri luar ni maroh, diri kito luar ni maroh dio. Oh, jadi napok uduh lah kitonyo. Kito tok maroh. Kan eh? Kito tok maroh. Di luar tok maroh, hok dale ni maroh. Dale ni maroh. Ha, dale ni maroh gak. Buleh pedoh dale ni maroh. Tunggulah. Ha, tunggu maso. Wah, besar sampul sini. Baru buko yo. Dale seminggu. Yo, tunggu 2 seminggu. Besar pado Kota Bharu. Okey, dio sini asal ke? Oh, sini asal. Asal, tapi dio tok besar. Yo, ore Pasir Mas. Dio asal Pasir Mas. Dio raso Kota Bharu dio jauh dengan dio. So, dio raso pusat dio sini. Oh, dio buko lain-lain, dio lain-lain tu, dio center dio sini. Oh, pandai besar sini. Dio betul, Teh Bas tu, Teh Bas mati tu kan. Jadi dio minto ngan Teh Kereta Api punyo katonyo lah, dio minto dio sewo. Dio sewo dio buat tu. Oh, ni kane kiri ni. Ha, ni dio kane. Kane. Kane sikit. Dale maroh. Jadi, denga takraw tu sah, denga pokcik ni pun sah jugo ni. Belum ni, yo nok ambik alih lamo doh, 2 tahun lepah gitulah. Sebab anok dio ado situ. Cubo anok dio ni pas kato satu, wajib tok latih, nok latih gapo? Takdok kepentinge dio nok latih. Latih anok dio sebenarnyo. Mungkin dio ado target, ado gapo niat dio, kito tok tahulah. Sebab anok dio main-main doh tahun lepah, walaupun dio tok latih, kito ambik doh. Dekat apo dio, Hanafi tu. Ni Hanafi. Keno bayar parking sini. Keno bayar. Keno bayar. Ado parking tak? Takdok, parking motor. Parking motor kito sambil kan? Hari ni kan dio bawa balik. Okey, okey. Dio bawa balik yo, igok jugo lah dio. Rasonyo tok tu, tapi tok tahu lah. Kalu keno tok apolah. Tanyo keda.